Lalsinlien Thiek, i birthday ka lawmpui che a, Pathienin damna hriselna pe pei dingin ditsakna ka hung inhlan che a nih. Happy birthday. Hi, unaupa Lalsinlien Thiek, vawisun i birthday hlimum tak Pathienin dam taka ṭhuoi tlung che hi ka lawmpui tak zet che a. Hma tieng khawm malsawmna dawnga sawt tak dam ding ka ditsak che. Happy birthday, God bless you. Pu Lalsinlien Thiek, Sina Thluchung YouTube channel neitu, i piengni champha hai hmu nawk thei dinga i um hi ka lawmpui tak zet che. Pathienin taksa le thlarauva malsawm sien la che. I thilthawna kawng tinrenga hlawtlingna ni hma ṭhuoi pei raw se. Happy birthday, ka lawm e. Krista ka unaupa Lalsinlien, i birthday i tlung hi ka lawmpui khawp el che a. Birthday tam tak hmang dingin Lalpan taksa hriselna damna ni hma ṭhuoi sien tiin ditsakna kan hlan che a nih. Dam vawng vawng rawh. U Lalsinlien, i birthday dam taka ṭhuoi tlung i ni nawk tak lei hin ka lawmpui che a. Mi tam tak ta dinga malsawmna ni pei dingin ditsakna kan hlan che. Happy birthday. Pu Lalsinlien Thiek, i pieng champha i hang tlung hi ka lawmpui tak zet che a. Hieng chen chen ṭhuoi tlungtu che van Pathien chu ropui mawl sien la. Hi khawvela i cham sung, hnuoi taksa malsawmna le van malsawmna dawng pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che. Ka lawm e, dam sawt rawh. Hi, Lalsinlien Thiek. Happy birthday. September ni 21. I birthday puolin Mizoram-a inthokin Ngaki Khawbungin ka hung wish ve mawl mawl che aw. Hun ditum tak, hun ṭha tak chang pei dingin hma tieng thila chang pei thei dingin ditsakna kan hlan mawl mawl che a. I nu le i pa ta dingin naupa ditum tak, ṭha tak, nun ṭha tak i ni theina dingin Pathienin ṭhuoi pei raw se che. I hma i fe pei dinga malsawmna, ditsakna insang tak kan hlan che. Happy birthday, Lalsinlien Thiek. Unaupa Lalsinlien Thiek, vawisun September ni 21 chena i piengni champha hmang nawk thei dinga Lalpan a ṭhuoi tlung nawk lei che hin lungril takin ka lawmpui tak zet che a. Hma tieng pei khawm midang ta dingin malsawmna hung ni pei la, i vanglai nia siemtu Pathien hre zing la, i nun uluk takin hmang la, sawt tak dam ding chein ka ditsakna le ka malsawmna ka hung inhlan che. Happy birthday. Happy birthday, Pu Lalsinlien Thiek, Hmar YouTuber. I pieng champha hun lawmum tak ṭhuoi tlungtu che Pathienin ropuina chang sien la. I hma tieng peia Pathienin i hma ṭhuoi sien la, hriselna le damna, mihai ta dinga malsawmna tam tak ni pei dingin ditsakna insang tak ka hung hlan che. Hotupa Lalsinlien Thiek, Hmar YouTubers ni bawk, fel em em, bengvar em em el bawk, i pieng cham hmu nawk theia i um leiin ka lawmpui che a. Pathienin damsawtna le hriselna in inthuom sien la che. I nau le te, i nuhmeihai ta le ram le hnam ta dinga mi ṭangkai tak le pa ṭha tak hung ni pei thei ding chein ka ditsakna insang tak kan hlan che. Happy birthday, Papa. Pathienin hma ṭhuoi pei raw se che. Ka birthday mi wish tuhai popo chunga a thar takin lawmthu ka hung hril a. Hma tieng peia khawm Pathienin in hma zawn senga in ṭul in poimawhai pe pei ding cheuin ka ditsakna insang tak kan hlan cheu, ka lawm e.